Vene teatris seistakse hea erinevate kultuuride ühendamise ja rahumeelse koostoimimise eest. Ukraina sõja esimestest päevadest alates on teatris tegeldud heategevuskampaaniate ja heategevuskontsertide ning etenduste ettevalmistamisega. Häda Ukrainas on suur. Lihtinimesed alati, kui on mingi sõjaline konflikt, siis nad väga kannatavad. Ja meie teatris on samamoodi aru saadud sellest, et tuleb toetada, kes siis toob asju, kes kannab raha üle ja täna siis me tõimegi selle, mis oli siia kogunenud meie teatrisse korjandusega, tõime siia kohale. Ja ma arvan, et selline nagu tegevus jätkub ka edaspidi. Küll me mõtleme, et hea tegevus kontserdi peale, siis võib-olla sõjapõgenike lastele ja siis kindlasti mõtleme ja arutame praegu, kuidas me saame tänada ka neid vabatahtlikke, kes aitasid meid punases ristis. Vene teatris töötab palju ka ukrainlasi, kes sõjakuldes elavate sugulaste ja sõpradega igapäevaselt suhtlevad. Kui ta oma poolteise aastase lapsega 6-9 korda jookseb päevas pommi varjutusse, siis ta, no ta ütleb mulle, et tead, see on nagu paralleelne maailm. Nii räägib näitleja Anna Sergejeva oma Kiievis elavas sõbrannast, kes samuti näitleja. Anna ise on lõpetanud teatrikooli just Kiievis. Kõik mu sõbrad ja kolleegid ja õppejõud ülikoolist on seal ja ma olen väga suures mures nende pärast. Et ma kutsun alati, et nagu tulge minu külla, mul on väike korter, aga no nii kui nii tulge palun, aga nad ei nõustu, nad ei taha jätta oma Ukrainat. Kuniks Ukraina sõjaõudused jätkuvad, on jätkuvalt vajadus ka abi järele. Vähim, mida teater suudab anda, on heategevusetendused ja kontsertid. No me ikka loodame ja usume, et kultuur on see, mis ühendab inimesi, mis annab nendele jõudu. Ja tänu kultuurile ja teatrile me saame edasi liikuda.